Hello guys, welcome back to my channel, The Night, The Rati Reels, The Rati Vlog ti kit taute. Adua hi ginger, ginger tun tha hi keiho hin. Neh kidang dang khan bol kit diu ta ka sa um kan khai, come on. Se, keiho neh kidang dang ka bol ding tu dan ting na. Tua tui kit di ta khan bol cha kit diu ta keiho hi. Keiho ke kisuhto leu tu. Hinkho chu, hinkho hi chu la chu hi. Hinkho hi chu. Ti lo. Hinkho chu. Hiti a bu hi. Kimang ji ahi sa. Thing to bekung bul ti ham na. Nal ta khan kan gop kit diu a khan neh kit diu hi a. Hinkho ka man hi chu. Hinkho tu theng se la na. Thing to bekung bul mai mai a bu hi ka man tha keiho hin thing. Hinkho hi. Hi guys, tun tam khat a sin tin ka to. Hoi hoi, a khun kan ti. Tak, tak, tak. Tak, tak. Hinkho hi chu, bekung bul to thing a bu hinkho hi kipu ha ma ma hi chavang lai tu lai tho hinkho hi. Okay guys, tun tam khat tin ka sum ka to.